Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн фӕсивӕды курдиат раиртасыны ӕххуысы ӕмӕ райрӕзты центр «Вершина». Разӕнгард кӕныны советы фыццаг ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ центр кусдзӕн алы форматты. Йӕ фӕлгӕты ӕххӕст кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕтӕ, ахуырадон ӕмбырдтӕ ӕмӕ интенсивтӕ. Сӕйраг ӕргом здахдзысты аивад, наукӕ ӕмӕ спортмӕ. Сывӕллӕттимӕ куыст цӕудзӕн сӕрмагонд уагмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕлгӕты ахуырад, культурӕ ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйтты специалисттӕ ӕмгуыст кӕндзысты. Центр архайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы 12 скъолайы бындурыл. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы проект. Цӕрыны фадат дзы уыдзӕн фӕндзай сывӕллонӕн. Проект аразджытӕ сты хицауады, спорты ӕмӕ культурӕйы сгуыхт архайджытӕ. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахсджиаг у фӕсивӕды курдиат раргом кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Уыцы хъуыддаджы архайӕн ӕмӕ спайдагӕнӕн ис иннӕ регионты фӕлтӕрддзинадӕй. Хъуыстгонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕ сты нӕ республикӕйы уыцы фарстайы ӕмгуыст кӕнынмӕ. Сӕйраг диплом нӕу, сӕйрагдӕр у бындурон зонындзинӕдтӕ райсын, хуыздӕртӕй хуыздӕрты ӕвзарын ӕмӕ сын дарддӕр сӕ къабазы ӕххуыс кӕнын у ахсджиаг хӕс. Сабиты райрӕзты ахуырадон инфраструктурӕ нӕм ис, фӕлӕ уыцы процесс иугӕнӕг фӕрӕзтӕ та нӕй. Республикон центр «Вершина» уыцы бӕрнон хӕс хъуамӕ йӕхимӕ райса, бафиппайдта регионы разамонӕг.